Pasti ada di antara kalian yang mengalami captcha error pada saat mendaftar Steam. Walaupun sudah mencoba berkali-kali, hasilnya tetap sama. Nah, di sini saya ada dua cara yang bisa kalian coba untuk mengatasi captcha error seperti ini. Cara pertama, kalian bisa daftar melalui browser. Jadi langsung aja buka browser kalian dan cari daftar Steam. Klik create your account. Isikan alamat email kalian. Checklist bagian captcha-nya. Lalu checklist syarat dan ketentuan dari Steam. Jika sudah, klik continue. Dan sekarang sudah bisa ya, nggak terjadi error lagi. Setelah itu buka email kalian dan klik link verifikasi dari Steam. Jika sudah berhasil terverifikasi seperti ini, kalian bisa lanjut isi nama dan password akun Steam kalian. Sampai di sini, akun Steam kalian sudah berhasil dibuat dan bisa dicoba login melalui aplikasi Steam. Jika masih mengalami captcha error, kalian bisa coba cara kedua ini. Buka Google Chrome. Klik titik tiga di pojok kanan atas. Pilih Settings. Lalu klik Privacy and Security. Klik Third Party Cookies. Dan bagian ini kalian pilih Allow. Setelah itu kembali. Lalu Clear Browsing Data. Di sini kalian pastikan checklist semua dan pilih All Time. Dan di bagian advance juga sama ya. Jika sudah, klik clear data. Setelah itu kalian bisa buka tab baru, lalu cari daftar Steam. Klik create your account. Dan kalian bisa coba daftar kembali melalui website Steamnya. Jika sudah melakukan kedua cara tersebut, tapi masih mengalami captcha error, kalian bisa coba daftar menggunakan PC atau laptop yang lain. Jadi itulah beberapa cara yang bisa kalian coba jika mengalami captcha error saat mendaftar Steam. Semoga bermanfaat dan makasih sudah nonton.